มาแล้วผมยังอยู่ใน Discord อยู่ด้วยโอเคอยู่ที่ผมว่านายน่ะก็อยู่ใน Discord เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ผมลดเสียงแล้วกันมาแล้วครับปัดเจฟปัดเจฟคิลลี่a live showcase of what's next in the wide world of video games อยู่ในดิสเหรอใช่ครับอาจจะไม่ได้เปิดเสียงในดิสนะ Welcome to our showcase event. Over the next few hours, we'll give you updates on the games you love, joined by special developer guests, and yes, have a few surprises along the way too. Now, what I love about this show is it's a true cross-industry showcase. น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งครับน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง We'll have games for you. It doesn't matter your platform of choice. We're all here to come together as one community that simply loves the art of amazing ผมไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาโชว์กันเหมือนกันนะ The biggest franchises in the ไม่ได้เล็งอะไรไว้เหมือนกันนะเท่าที่เห็นก็น่าจะมีการเปิดตัวของ Call of Duty Call of Duty ในส่วนของ Warzone นะครับ Warzone 2 นะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัววันนี้หรือเปล่านะครับ And even if you don't get every announcement you desire, let's face it, you're not going to get everything today, but we've got a lot of great stuff. So let's get started. นั่งพิมพ์ในแชทแล้วท่านจัดไปครับผม Capcom Street Fighter in arcades and ever since มาถึงเปิดตัวได้ Capcom เลย Japanese fighting game series has continued to evolve. เทคเคนนะเทคเคนไม่ใช่เทคเคนสตรีทไฟเตอร์ทุยเทคเคนก็แย่แล้วคุณแต่ตัวละครจากสตรีทไฟเตอร์ไปอยู่ในเทคเคนก็มีนะโอ้เกมเพลย์ฟุตเทจครับผมเวิร์พรีเมียร์ของ Street Fighter อ๋อเอาอะไรมาโชว์ดีครับเฮียแต่จริงๆเราก็เห็นกันไปแล้วเนาะโอ้กิวก็มาเอาจริงแอบเห็นพวกพี่ๆเขาล่ำกว่าตอนนั้นเลยนะคิดว่าจะมีเกนชินไหมเห็นเขาบอกว่าอาจจะมีครับมีโฮโยเวิร์สอาจจะเอาอะไรบางอย่างมาเปิดตัวนะผมไม่แน่ใจว่าจะมีในนี้หรือเปล่ารอดูเลยพร้อมๆกันแล้วกันเนาะจริงๆก็มาดูว่าอยากรู้ว่าโซนิกบูมนะไม่มีอะไรทำก็มานั่งดูพร้อมๆกันนะเพลินนอนไม่หลับก็มานั่งคุยกันได้ครับผมภาพมันสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะและพี่แกก็ลืมหวีผมเหมือนเดิม เห็นเขาบอกว่าภาคนี้มีเป็นการเดินในแมปได้ด้วยมั้งมีการเดินในแมปได้ด้วยเนาะสำหรับ Street Fighter ภาคนี้นะครับลงให้กับเครื่องอย่างที่เห็นครับ PlayStation
Xbox นะแล้วก็ PC Alright, next it's time for a brand new game announcement here at Summer Game Fest. Check this out. ฮะอะไรเวอร์พรีเมียร์อีกแล้วเกมอะไรอ่ะ 20th Century Fox คาลิสโตโปรโตคอลปะหรืออะไรวะไม่ใช่แหละนี่น่าจะไม่ใช่มันอะไรอะแปลกๆไม่รู้เอเลี่ยนเหรอครับเป็นไม่ได้เนาะพอดูจากชุดแล้วเหมือนอยู่เหมือนกันนะชุดเหมือนในหนังเลยใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้แต่มัน3 คนมันเหมือนเอเลี่ยนไฟทีมนะใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าเอเลี่ยนไฟทีมมี3 คนหรือเปล่า What we found was a new kind of evil. A new kind of evil. And it found us first. เฮ้ยไม่ใช่ว่ะคุณมันคือตัวอะไรวะ This อะไรอ่ะ wasn't human. มันไม่ใช่มนุษย์เฮ้ยแต่มีเอเลี่ยน What the fuck แล้วมันคืออะไรอ่ะมันเอเลี่ยนนะเนี่ยเอเลี่ยนคุณเนโคมอฟโอ้ชีตเจ๊ไม่น่ารอด I don't know what I saw in there. ไปเล่นไฟทีมเหรอ DLC หรือไงอุ้ย I still see it. Now everyone's dead. And someone needs to know. อะไรวะเนี่ย Aliens Dark Descent What อ๋อโอเคเอเลี่ยนจริงด้วยเหรอคุณ That was Aliens Dark Descent and it's coming in 2023 to console and PC. Next, 2 years ago at the Game Awards, we revealed the Callisto Protocol from the creative forces behind the Dead Space franchise. Today, I am thrilled to get to show you the first raw gameplay. เกมเพลย์ Callisto Protocol มาแล้วจ้า But first, here's the quote-unquote Schofield cut of the brand new trailer with a little more gore. Callisto Protocol เป็นเกมที่ได้ผู้ให้กำเนิด Dead Space มาสร้างสรรค์นะครับจัดว่าดีก่อนหน้านี้ตัวเกมวางขายในราคา699 บาทนะแต่ก็ปรับราคาขึ้นเป็น 1,499 บาทเมื่อวานนี้เองมั้งฮะ Did you know that they call Callisto the dead moon? เปิดเสียงเพิ่มอีกหน่อยไหม Dead. เปิดเสียงเพิ่มอีกหน่อยโอเค Just like you would have been if I hadn't fished you out of that rack. อยากเห็นเกมเพลย์เหมือนกันนะ So whatever you're holding on to right there, Whoa. That's your old life. You gotta let that go. Because your new life is entirely in my hands. I'm just trying to give you a chance at rebirth. โคตรน่ากลัวสยองไส้แตกตายผมบอกเลยผมเล่นเกมนี้ผมตาย I just love that last part. เ
gives me chills every time. โคตรหลอนยังหลอน Welcome to your new home. Welcome to your new home วางขายแล้วนะครับบนสตรีมนะฮะ Epic Store แล้วก็คอนโซลทั่วไป That's right. We know what you wanted to see. And joining me now, Glenn Schofield, striking distance. Glenn, first of all, congratulations. This game looks absolutely incredible. And I got to say, the fact that you have built this team, this studio, new IP, shipping this December, all in COVID, ก็น่าจะไม่รอดนะคุณนะ congratulations. Yeah, thanks, man. แต่ไม่เป็นไรมี Thanks for having us. คัตเตอร์ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะ Jeff. And you know, for a second, just give me a second. You know, I want to thank you for all you've done for the game อะไร industry. คัตเตอร์นะคุณอิทธิพลจำได้ I ปะ think I've known you like 16, 17 years now, and you've been an ambassador. You've amplified new games, new studios, and I just wanted to thank you. I really do appreciate it. Thank you. It's not about me, it's about you guys. Yeah, I know, but I appreciate that. Thank you so much. แรก Yeah, it's so fun to do these shows and to ไม่ได้ show อะไรคัต this เตอร์ game. So people saw the trailer, but what I'm so excited today is that you just brought a raw gameplay sequence. This game is in development, and people are going to be blown away, I think, when they see it. But tell us a bit about what are we going to see today? Yeah, we got a couple minutes of, ใช่ครับ like ผม you said, like raw คัตเตอร์ gameplay. It's 2 segments in the first half of the game. One is a ของ med ดี bay, คนของ another ดี one is a power station, and you're going to see some new enemies, some brutality, some just about everything. We're showcasing a new weapon called the grip. It's like a gravity gun, แอบ but น่า it ก picks ลัว up นะ the enemies ใครชอบ and it shoves them ใคร into ไม่ชอบ giant เกมผีนี่ fans. น่า It จะ rips them ต้อง apart. บอก It's ว่า great. And then เรียบ check ร้อย out ฮะ the nice ตายได้ ending we ง่าย have, where we you know we usually will kill our main character Jacob น่ากลัว and น่า in กลัว a very unique ถาม way. ว่าผมกล้าเล่นไหมไม่กล้าเล่นเว้ย Just for a second, I want to thank the team, man. Like you said, through COVID, Make through God everything indeed. else, the dedication, the hard work. You guys are amazing. Thank you very much. Oh, well, Glenn, I got to say, again, you know, what you guys are shipping this year, this looks like a world-class next-gen game. It's rare that teams are bringing something out like this year, and let's let the footage speak for itself. Let's go field, striking distance. Here it is, the first gameplay of the Callisto Protocol. เฮ้ยเกมเพลย์มาแล้วอยากเห็นเกมเพลย์อยู่เชี่ยภาพสวยอ่ะภาพสวยแต่ผมก็ไม่กล้าเล่นอยู่ดีสยองมันให้อารมณ์แบบนั่นเลยนะ Dead Space นะอุ้ยเชโดตายคาที่ Dead Space บุกดูมใช่ครับใช่คิดเหมือนกันเลยฮะบรรยากาศคล้าย Dead Space บุกดูมนะเหมือนนรกบนดินเลยนะแต่ว่าอันนี้มันน่าอุ้ยอะไรอ่ะเอาตรงๆนะคุณนะมันดูดีกว่า Dead Space Remake อีกครับอุ้ยไม่เอาเหล็กไปกินเลยโคตรน่ากลัวเลยโอ้แล้วไม่ตายเลยเหรอนะดิ้นพักโอเคตายชัวร์โคตรหลอนมีค่าเงินในเกมด้วยนี่ต้องไม่เอาของมาใส่สินะโหมีใส่ชุดใส่แล้วด้วยว่ะนี่มันเดสเปซชัดๆเลยคุณดูชุดดิเชี่ย
ใช้ได้เลยนะอุ้ยพ่นอะไรมาด้วยโยนใส่ไหมโอ้ยอะไรวะนะอุ้ยอ้าวโอ้ถ้าเราพลาดใส่อย่างเละ โคตรเละ That just happened. All right, น่าเล่น moving ชิป on. เป๋ง This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. Infinity Ward is once again returning to its roots for a modern-day action game, and today we're about to show you the world premiere of its gameplay with a level playthrough. To tell us more, let's head to the port of Long Beach to check in with Johanna Ferris, the head of Call of Duty. Call of Duty มาแล้วเมื่อวานใครที่ได้เห็นการเปิดตัวเทรลเลอร์แรกนะครับเมื่อวานน่าจะได้เห็นกันแล้วเนาะวันนี้น่าจะเป็นของเต็ม Modern Warfare วันนี้จะเป็นของเต็มที่ให้ได้ดูกันนะจ๊ะ And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. รอเลยคุณ Gaz, Soap, Alejandro, and of course, Ghost. We needed a stage big enough to debut Call of Duty in a whole new way, inspired by the world we're about to enter. Oil rigs, cargo ships, and staggering odds are just the ด่าน beginning. เก่าๆกลับมาหมดเลย Here is Modern Warfare 2. แต่เมื่อวานที่เห็นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเขาเรียกอะไรภาพมันไม่ค่อยต่างจากภาคที่แล้วเท่าไหร่นะต้องรอดูกันนะครับว่าเกมเพลย์เบต้าจะเป็นยังไงอันนี้น่าจะเปิดตัวเกมเพลย์หรือเปล่าน่าจะเปิดตัวเกมเพลย์ Eyes in the red. All right, that's our target. Shadows 1 and 2. Push to your hook point. Let's invite ourselves in. All station ship is visual. อเลฮันโดรใช่ไหม Press for assault. Stay on comm. We board, clear, disarm that missile. Be ready for anything. โซฟ This could be a trap. โซฟกับอเลฮันโดรครับ Task Force 141 ถ้าใครได้เล่นตัวของ Modern Warfare นะครับภาคแรกนะหรือว่าภาคก่อนหน้าเหมือนกันนะตัวละครคลาสสิกเลยฮะประจำซีรีส์ Modern Warfare ครับ All shadows, the missile is on this platform. I want full containment. ดูดีมากเลยดูดีมากโอเคมีเกมเพลย์ให้เราได้เห็นกันด้วยดูเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหนดูกัน So, cut right clear through. ดูดีอยู่นะนี่ใช้ได้ Room clear. Coming out. Shadow 1 moving to the southeast stairwell. Scorers, right side. Scorpion ถือเวกเตอร์นะอ๋อถือเวกเตอร์ครับผมโอ้ my god โอ้ดูดีใช้ได้นะครับสำหรับเกมเพลย์นะมันให้ความรู้สึกเหมือนภาค2ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะภาค2นะครับ Modern Warfare ตัวเก่านะครับภาค2ที่เราบุกแท่นขุดเจาะน้ำมันนะคล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกันเลยนะแต่อันนี้มันดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่า แน่นอนเกมใหม่กว่านะคุณนะอุ้ยโดนยิงไปแล้วครับผมคุณโซล่าเจอกันก่อนไปก็ฝากกดไลค์หน่อยนะคุณนะ ขอบคุณมากเจอกันครับโชคดีนะครับโชคดีครับคุณอิทธิพลโชคดีครับผมน่าจะนั่งดูจนจบเลยนะฮะเจอกันครับผมเจอกันนะครับผมพรุ่งนี้วันศุกร์เด้อเจอกันจ้ะไม่ใช่พรุ่งนี้ดิวันนี้ใช่ไหม เจอกันครับผมเจอกันครับ It's first stage. There's no time. All shadows. Missile is on the heli.
การตั้งปืนยิงกับนี่ก็ยังอยู่นะครับถือว่าใช้ได้ดูดีโคตรอ่ะ flashback Clear. Actual, this is Shadow 1. Big is secure. Moving on the container now. Roger that. Confirm when the objective is คอนเทนเนอร์เหรอมีอะไรอยู่ในนั้นวะ Open. Where are the controls? On that damn ship. Actual, we got a problem. Missile is armed. Controls are somewhere on the ship. You have your orders, son. Stop that launch. ต้องไปที่เรือใช่ไหม Let's go, let's move out. Go! This is Zero 1 back in the water, inbound to your position. Solid copy. We're taking effective fire. The LZ will be on. Roger that. ยังไม่ทิ้งลายความเดือด Push นะ to the bridge. Fast. Secure those controls. Stop this missile. Yep. How do we board? Take the ramp. Hold tight, Sergeant. ชนไปเลยโอเคโอ้โหโคตรบ้า Let's have ourselves a gunfight. Missile controls are on the bridge. Have to stop the launch. เซมเทคว่ะ Alejandro, maintain overwatch from the rig. โอ้ We're forcing ย up. สภาพ Copy that. ใครเมาเรือนี่เล่นไหวไหมเนี่ยรู้สึกน้ำหนักปืนนี่ดูดีมากเลยนะใครที่เคยเล่น Modern Warfare มาแล้วน่าจะเข้าใจนะว่าน้ำหนักปืนของเกมนี้ก็น่าจะถูกใจสาย FPS ทุกท่านนะทุกคนเลยอุ้ยโดนระเบิด I'm moving. Containers are the only cover we have. Just don't get caught between them. ก็ดีอยู่ก็ดีระเบิด Entry on the third. We have to get to that door. Check your corner. Watch the container! X-ray down! Horse right. Shadow 1, the missile's for garage. How far are you from the bridge? ส่งเป็นคอสถูกต้องครับส่งเป็นคอสจริงๆฮะ Entry now. Copy that. โอ้ดูดีใช้ได้เลยแต่ว่ามันก็เป็นสคริปต์อะนะ Closed off the bridge โอ้ entry. ภาพ Secure the deck and we'll blow the door. Visual on bridge entry. เราเล่นเป็นไพรส์เหรอวะ Controls are internal. เมื่อกี้เสียงเหมือนเราเป็นไพรส์เลยใช่ไหม All right, stand back. This is Shadow 1 And going Ghost explosive on bridge entry. 3, 2, 1, execute. โอ้นี่ก็ตัดเข้าสู่เทรลเลอร์เมื่อวานนะ Pre-order now and get early access to the open beta. ใครที่ชอบก็ไปพรีออเดอร์กันได้นะจ๊ะ That's what we're talking 2,300 กว่า about. บาท And นะครับ joining us now, up from Long Beach, Johanna, great to see you. How's 2,300 กว่าบาท everything? ใน It's ส great. ตรีม Great นะฮะ to have you with us, and also Jeff from Infinity ส่วนใน Ward. แพลตฟอร์ม So อื่นๆก็ we 70 เหรีย saw ญ the ครับ first gameplay. Thanks for 70 เห that รียญ extended sequence. Looks ราคา incredible. เบาๆราคา Jeff, tell us เบาๆ a bit about that mission. Where is that set in the game? What are we seeing there? Absolutely. So, first of all, we're really excited to welcome back Captain John Price and Gaz Garrick.
you know, they're not actually in what we just saw today, but they're returning members from 141, and then the other two characters that you may recognize from the older franchise that we're reimagining are Simon Ghost Riley and of course Soap John McTavish. And then a couple other new characters in here that we're really excited that we got to create for this game. First, Commander Philip Graves and Mexican Special Forces Colonel Alejandro. And Alejandro, I gotta say, he's a character we're really excited about. He's a guy who's super capable and a guy who's just as important as Task Force 141. But as far as the levels concerned, you know, this I got to shout out to IW. You know, this was a tremendous collaboration across all of the different disciplines. As you saw, everybody coming together, some really motivated devs here, and you know, you saw the wind and the animations and the awesome sound design. ช่วงที่เกมใกล้จะวางขายนะครับจะมี Open Beta นะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวเครื่อง PC ที่ต้องเอามาเล่นน่าต้องใช้แรงพอสมควรเลยนะน่าจะกินแรงเครื่องพอสมควรไงก็ติดตามข่าวสารให้ดีแล้วกันนะครับใครที่อยากจะลองเล่นนะ PC นะจ๊ะ I'm so excited that we get to show it off. ลองดูนะ just a hint of where things are going to go. น่าจะดีอยู่ Johanna, tell us a bit about Call of Duty overall. Modern Warfare 2, obviously, you know, we're so excited that it's back this year, but you've got lots going on across Call of Duty. What can we expect from you guys this year? Yeah, we first of all, thanks for having us here. We're just so excited for October 28th. It's such a big moment, not just for Modern Warfare 2 and everything that Jeff and the team at Infinity Ward have built, but it really marks the step change, what we're calling a transformational moment for the entire franchise. You're going to see incredible rendering, incredible graphics, all the things just within the game itself. ลองดูครับลองดูแต่ก็ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรมันกินเครื่องหนักอยู่นะผมบอกเลยว่ากินเครื่องหนักจริง The new Warzone experience, we're affectionately calling it Warzone 2.0. There will be พูดถึง Warzone ภาค 2 นะครับ for current Warzone 2.0 นะ players as well. So we're going to sort of feed the entire community there. But all eyes on the 28th. And again, I think the collaboration's just been incredible. Everybody's so excited for Task Force 141. Warzone coming to mobile as well for players on the go. Warzone จะเข้ามา Steam, as you know. I mean, so it's just a big moment. There's going to be a lot more to come in the months to follow. มือถือด้วยนะครับ Warzone นะ we leave, we got to ask a little bit about แต่ว่าน่าจะไม่ได้ cross กันนะครับน่าจะแยกฐานผู้เล่นออกจากกันนะ It seems like there was a little bit of a tease maybe in the trailer yesterday. Yeah, when we're seeing that from the community, we love when the fans can pick up some things. Some chatter about maybe some high-rise and other elements, but Warzone 2 เหมือนกันนะไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ for sure. It will be an extension of the Modern Warfare 2 universe. So all the more reason why we think this game, this moment is such an important title for all of us looking ahead. And like we said, we're having a bold vision around the entire future for the franchise. So we're in position. We're really excited. All right, well, we're looking forward to October. Thanks so much for giving us a first look at the gameplay. Call of Duty, Modern Warfare 2. โชว์แมป Warzone 2 หน่อยไหม All right, well, we've got lots more Summer Game Fest still to go, and now it's time to announce a classic PC gaming franchise is coming back with a sequel over 30 years after its first release. ไม่มีว่ะ I loved this game when I was growing up, so I'm honored to share this very first look. First look ของเกมอะไรเขาบอกว่าเป็นคลาสสิกเกมนะครับเกมอะไรอ่ะ30 years later โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ An iconic franchise อันนี้ผมไม่รู้จักจริงว่ะเกมอะไรวะมันคือเกมอะไรอ่ะคุณ30 ปีอ่ะ The Fightใครทันบ้างครับเนี่ย ผมไม่ทันจริงๆว่ะเกมอะไรวะ Flashback เหรอโอ้ไม่ทันจริงอ่ะเกมอะไรวะ Winter 2022 ครับไม่ทันจริงครับเกมอะไรวะเนี่ย30 ปี All right, let's turn back time. Back in 2017, we announced Witchfire at the Game Awards. Almost 5 years later, I am so excited. The team at the Astronauts in Poland has put together an in-depth look at the gameplay of this dark fantasy first-person shooter, which will enter early access soon. I am so excited to play this. I bet you will be too after you see this. เดี๋ยวบอกว่า Warhammer นะหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะว่าถ้ามี Dark Fantasy มันก็จะมีอะไรฮะ Warhammer Vermintide ใช่ไหมจะมีซีรีส์ Vermintide อยู่แต่นี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์นอกเหนือจากนั้นน่าจะเป็นเคยเปิดตัวไปแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจสำหรับเกมนี้เหมือนเคยเห็นแต่ว่ามันดูไวจังโอ้โหดูดีใช้ได้เลยเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ยดาร์คแฟนตาซีเลยใช้ปืนว่ะโอเคน่าสนใจโคตรน่าเล่นอยู่เนี่ยเหมือนเล่นดาร์กโซลเลยคุณบรรยากาศแม่งให้ดาร์กโซลมากแต่มันดูใช้ปืนเฮ้ยเกมอะไรวะ Wish Fire อ๋อ Wish Fire Early Access Soon Wishless Now นะครับใน Epic Store นะฮะใช้ Unreal Engine ก็ต้องขายใน Epic Store เลยคุณ Elden Ring 2 Modern Okay, Warfare next up comes an ambitious new game from a new independent studio in Europe starring some very familiar names. Enjoy this world premiere new game announcement. มาอีกแล้ว New Game รัวๆเลยว่ะคุณสบายๆ Officer Taylor, Medlog 29. Black Dragon. Today, I can't believe what I saw. เกมอะไรอ่ะ Solace, everything okay in there? Greenhouse มาแนวสยองขวัญนี่ป่ะเนี่ยมาแนวสยองขวัญอีกแน่เลยทำไมเกมสยองขวัญช่วงนี้มันเอ้ยทำไมเกมสยองขวัญช่วงนี้มันเยอะจังวะบางอย่างกำลังเกิดขึ้นที่นี่ For Solis โอ้ได้ทรอยเบเกอร์มาให้เสียงด้วยนะครับผมจูเลียบาวแล้วก็โรเจอร์สักอย่าง That's something brand new, and look who it is. Troy Baker Troy and Roger in person. Guys, this is so fun. The fact that you're working on a game together. What a cool team up. Welcome to the show. I gotta ask you guys, who are your characters in this game? well, I get to play a character named Wyatt Taylor. ดังมากเลยนะสำหรับ Troy Baker นะครับ Fort Solace. And it's the epicenter of this mystery that we'll discover and uncover as we go through the game. And of course, my character will be at times การให้เสียงตัวละครเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องบอกว่า That'll be เบอร์ต้นๆเลยนะเบอร์ต้นๆเลย Yeah. Oh, man. We can't wait to show you what we've been working on. And by the way, Jeff, this looks awesome, man. It's so great to be here. Thanks for having us. It's so great that you're in another game. I mean, it's feeling this is your first game since? One of the first major ones for a while. I play a character by the name of Jack Leary. He's a maintenance engineer on a remote Martian mining post. His job is to make sure that none of the equipment breaks down while it's on the graveyard shift. The graveyard shift meaning Mars and Earth are really far apart from each other and their orbits around the sun. So help is not a simple call away. I gotta ask, I think a lot of people will see this thing and they'll probably wonder, it's a new team, right? Independent studio in Europe that's making this, but with huge production values. I'm curious, how did you guys get attached to this? Tell us a bit about the background. I will say that 2020 to me was the most impactful year for games. It was the first, obviously we had this unprecedented event with the pandemic and that forced the way that we looked at everything as a society, but also the way this industry functioned. There's also brand new consoles, we had more tools that were being made available that were leveling the playing field between the AAA studios and the indie studios or the AAA studios.
And so, just like anybody else, we got reached out. James Tinsdale with this brand new studio said we'd like for you to consider being a part of this game, and he walked me through a very brief description of what the experience was going to be like. And in the very beginning, he said, "We want this to feel it's a tight thriller. We want it to feel like Dead Space meets Duncan Jones." And I was like, "Sign me up. I'm into that. วง Absolutely." การเกมมาถึงจุดสุดยอดอีกครั้งหนึ่ง Absolutely. New studio, brand new energy, and of course, I get to work with one of the best in the business. And me. I get the privilege Who's the of other getting to see this guy and watch him in action. I love to บอก work. ปี And ที่ I ไม่ปก love ติ the ปีที่แล้วไง challenges, คุณไม่ปก all ติ the new โควิด innovations เล่น that ทั้ง this งาน medium เล่นทั้ง provides to เล่นหมดเลย performers. We can't wait to show you what we've been working on. I think it's going to I guess I've seen some of the behind the scenes and the performance capture, Unreal Engine 5. I mean, it looks absolutely phenomenal. Can you give us a hint about the gameplay? Like, what are we going to do in this game? Yeah, the verbs are always important. So we're going to let the game speak for itself. We'll be showing you more later on. But this is a game where you as the player, you're going to be exploring, you're going to be discovering. Like we said, it's a very tight thriller. So you're moving very fast-paced through this world. There'll be multiple locations, multiple ways for you to traverse, which we're excited to show you about. And then the narrative is a huge element to this. They didn't waste any resources on the performance for sure. I got to tell one quick story, if I can. It was one of our favorite moments. There is a lot of action in this game, and that was at the forefront of this. And to speak to the performance capture aspect, we brought in an incredible, I got to give him a shout out to Nathaniel, our stunt coordinator, who walked us through and really approached this in a completely different way than anything I've ever done before. He says, I want to know the story of this fight. And so Roger and I sat down and said, these are who our characters are. And he goes, give me 1 hour and I will come back to you with the story of this fight. And after an hour, he comes to us and he goes, it was like a recovery program. It was 12 steps. And he walked us through this incredible fight, and about halfway through it, I started tuning him out, and I was like, hey man, I just want to let you know I've got no ego about this, but I can do a lot of things, but I can't do this. And he grabbed me by my shoulders and he says, oh, you can, you will, and it's going to be glorious.พูดเก่งจริงตาทอย There was a lot of trust. พูดเก่งจริง Yeah, I mean, we're excited big stunts. I mean, this is so cool to see. It's an independent studio doing this, teaming up with you guys. We can't wait to see more. Troy, Roger, thanks for joining us here. Happy to be here. Summer Game Thank Fest. you. All right, appreciate it very much, guys. All right, well, next up, keeping up with the space theme, it's time to world premiere a very exciting new game, which will feature a musical score by industry legend Mick Gordon. This one is going to grab you, and we are so honored to debut it. น่าจะนั่นเปล่า Atomic Heart หรือเปล่าครับ เกมนี้จะเป็น Atomic Heart หรือเปล่า มิกกอร์ดอนทำเพลงให้ หรือว่าเกมใหม่ น่าจะเป็น Atomic Heart นะ อันนี้เอ้าเกมใหม่ไปเลยว่ะใช่ปะไม่ใช่ Atomic Heart ละอันนี้เกมใหม่ มิกกอร์ดอนเป็นคนทำเพลงให้นะนั่นดิทำไมดูหลอนๆเชี่ยบรรยากาศหลอนจริงนี่มัน System Shock เหรอ System Shock หรือเปล่าไม่น่าใช่ Atomic Heart เหรอมั้งถูกแล้วมั้งหรือเปล่าโอ้โหจังหวะตกใจมึงนี่เอาเรื่องนะฆ่ากูเถอะอะไรอ่ะอุ้ยรูทีนเหรอเชี่ยโคตรหลอนอะไรวะอยู่ดีๆก็จิ้มกู That was routine coming to Xbox and PC. It was first announced a decade ago. เกมใหม่เลย Now officially back. I can't wait to see more. ไม่ใช่ Atomic Heart ครับ Now it's time to check in with a very special guest who's been in his fair share of video games, including most recently Fortnite as the foundation. Dwayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How are you? What's up, everybody? What's up, Jeff? And what is up to the Summer Game Fest audiences live streaming right now around the world and everybody inside the epic IMAX theaters. Dwayne Johnson here, coming at you from my Iron Paradise, the Iron Paradise
and sweaty and smelly Iron Paradise, powered by, of course, Show Energy, the #1 fastest growing energy drink in the game. You guys know me by a lot of nicknames. The Rock, La Roca in Spanish, Uncle Handsome, sexiest man alive. Uncle Handsome. Big drink energy. Uncle Handsome. Always room for a cheesy joke. There's always room for the extra large cheese pizza, especially when I'm delivering, and I deliver them often. You guys also know me as the greatest and most electrifying surprise in gaming that happened. You know me as the Foundation. นี่จะพูดถึงกองทุนในส่วนของเกมในส่วนของเกม Fortnite นะครับเท่าที่จับใจความได้นะครับ working with Epic Games and ใครชอบ Fortnite ก็นะฮะลองไปเล่นดูครับลองไปเล่นดูเดี๋ยวนี้เขามีโหมดแบบว่าไม่ต้องสร้างแล้วเด้อลองไปเล่นดูได้ลองไปเล่นดูได้ Black Adam, as millions of you know around the world, you know the Black Adam mythology. He is ruthless, he is unstoppable. And for those who don't, I always like to say, a quick tutorial is this. Black Adam has the powers of Superman, but the only difference, well, there's a few differences, but one of the biggest differences is Superman's weakness is magic, and Black Adam's, one of his superpowers is magic. So you do the math. October 21st, I cannot wait for you guys to see Black Adam. โปรโมท Black Adam เฉย in theaters only, and you guys will finally see the hierarchy of power in the DC universe change. โปรโมท Black Adam เฉยพี่งานเกมพี่ To become Black Adam, and it is a role that's in my DNA, and that I was born to play the Man in Black, and I'm honored to show it to you guys on October 21st. So until then, stay healthy. Stay safe, stay focused, keep having fun, keep kicking ass, enjoy your gaming, and I'll see you down the road. กวนประสาทจัดคุณคือเห็นกำปั้นแล้วบอกว่าเลยว่าโดนต่อยทีก็หน้าหายครับเฮ้ยเกมอะไรอ่ะ Outrider อ๋อเกม Outrider นะครับใครที่สมัครPC Game Pass ของทาง Microsoft นะไปเล่นได้ฟรีนะไม่ใช่เล่นได้ฟรีหรอกมันอยู่ใน Game Pass คุณไปเล่นได้ผมไม่มีอะไรเล่นเกมก็ค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับที่กลางๆนะครับผมตัวเกมมีผู้เล่นพอประมาณครับไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ก็เคยไปเล่นตอนเบต้านะครับสนุกดีนะสนุกใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าถามว่าซื้อเกมเต็มเล่นไหมก็คงไม่นะไม่ได้ถูกใจเลยขนาดนั้นเกมมันเป็นชูตเตอร์ครับชูตเตอร์ลูเตอร์นะฟาร์มของฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เก็บเกียร์สกอร์อะไรนู่นแหละครับผมทำภารกิจลงเลทอะไรเงี้ยปกติถามว่าสนุกไหมมันสนุกเว้ยคุณแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสนุกเฉพาะตอนแรกๆหรือเปล่าหลังจากนั้นมันอาจจะน่าเบื่อก็ได้นะเพราะผมเห็นคนที่เขาบ่นกันเพราะว่าตัวเกมคอนเทนต์ค่อนข้างน้อยครับคอนเทนต์ค่อนข้างน้อยแต่ต้องบอกว่าหน้าเกมเขาค่อนข้างน่าเล่นอยู่นะใช้ได้อยู่นะงานดีก็ไปสมัคร Xbox Game Pass แล้วลองไปเล่นดูได้ครับนะอยู่ใน Xbox Game Pass นะครับตอนนี้ก็น่าจะยังมีโปรโมชั่นสมัครเดือนแรกฟรีอีก2เดือนนะครับ29 บาทเองลองไปดูได้โอ้ Nintendo Switch Splatoon 3เกมใหม่ใน Nintendo Switch นะ Monster Hunter Rise จะโดนเนี่ยเพลงดังแล้วด้วย Capcom Fighting Collection Xenoblade Chronicle 3 นะNintendo Switch นะฮะใครไม่มีเครื่องไปซื้อได้นะครับฟอร์กายเหรออ๋อฟอร์กายฟอร์กายเปิดเป็นเกมฟรีแล้วนะครับตอนนี้เปิดเป็นเกมฟรีแล้วเด้อใครสนใจไปเล่นนะลองไปเล่นดูนะฟอร์กายสนุกดีนะเกมก็นั่งหานะก็นั่งหาอยู่
โหนี่อินฟลูเอนเซอร์เลยนี่หว่าเราอินฟลูเอนเซอร์ในโลกของสตรีมเมอร์นะครับผมชุดโคตรควรประสาทนะคุณ ดูดิชุดโคตรควรประสาทอะของดีลองไปหาเล่นได้นะครับผมใน PC ฮะคุณอิทธิพลถ้าสนใจไว้ลองเล่นกันดูได้นะมันดีเดี๋ยวนี้มันเปิดให้เล่นฟรีทูเพย์แล้วนะครับผมไปเล่นได้ลองดู starting June 21st across all platforms including Nintendo Switch, Xbox, PC, and PlayStation. All right, back to another new game announcement. We're going to announce a brand new game and universe from a new team of legendary developers. Check this out. เกมใหม่หรือเปล่ามาดูกันสิFrost Giant Studio ภูมิใจเสนอเกมอะไรวะโอ้ภาพสวยจัง Discovery, this is Command. Storm's in your way. Prepare for extraction. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. คุ้นน่ะ Okay, hurry. เกมอะไรไม่น่าใช่ไม่น่าคุ้นละNow we're talking. Command, I may be onto something. Game อะไรเอ่ยI have it, Command. Repeat, I have it. Mission accomplished. มาแนวปีศาจอีกแล้วทำไมเสียงมันแปลกๆเสียงมันเบาๆ Hang tight, Doc. I've got this. เกมอะไรเอ่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยGlad you could make it. We gotta move. Now. There's a storm coming. And hell's coming with it. Stormgate. What? Register for 2023 beta. Playstormgate.com มันเป็นเกมแบบไหนอ่ะพี่ไม่ปล่อยเกมเพลย์ผมจะรู้ไหม There you have it, Tim. Congratulations. Stormgate is real. We have a name and some details. So, first of all, congratulations on this announcement. We're so excited about the return of RTS, brand new franchise. RTS, what is a Stormgate, though? All right, so Stormgates are portals that open during a massive solar storm that unleash the infernal host on future Earth. Okay. And we saw some hints of some. I mean, you know, you guys coming from. ไม่ว้าวเลยครับต้องบอกว่าว้าวน้อยที่สุดเลยมันคือเกมอะไรยังไม่รู้ด้วยซ้ำ Yeah, we're unveiling our first 2 factions today, but there will be more. factions. So the human resistance. เป็นเกม RTS ครับเท่าที่จะเจพูดมาเนาะ In that intro cinematic, and then also the infernal hosts, who are these demon-like monsters who come from another world.
Demons. One thing everyone wants to know about, especially your background pedigree of the team, where do you want to push the RTS genre? It's something we've all loved for decades, but opportunity for a lot of innovation. I know you're going to show us, I think, some hints of where you're going to go image-wise with the actual gameplay made in Unreal Engine, but any sense of what you want to do for the gameplay in this game? Absolutely. But the first thing I want to say is we are very consciously trying to stay true to what players already love about RTS. Where we're really trying to push the genre and be innovative. First off, approachability. For one thing, we're free to play, but no pay to win, no NFTs, nothing like that. Just to lower that barrier to entry. Free to pay. But we're also really trying to be a lot more social. So you'll be able to play the campaign cooperatively. We've got 3-player open-ended co-op. We've even got 3 versus 3 for competitive multiplayer. But of course, we've also still got 1v1 competitive. And as a little surprise, I think we've got some first kind of work in progress images from the game, RTS เหรอ Yeah, these are still very much being worked on, but some shots of actual assets that we're building in Unreal Engine 5. Wow, well, I love it. At 2023, you said for the beta, so people can sign up now, get ready, and I'm just so thrilled that there is a brand new RTS franchise coming from you guys and your background and what you did, at Blizzard and StarCraft. We're so excited about this team. Thank you so much for giving us your announcement today on Summer Game Fest. Thank you so much for having us here. สำหรับข้อมูลกันได้นะครับ All right, Frost Giant, Stormgate, keep an eye out for it. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. Highwater. Check this one out. Indie game เรามาดู indie game กันบ้างนะ Good morning, Highwater dwellers. Highwater Pirate Radio keeping you in the know with our flow. Alphaville authorities continue to deny false rumors that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, the one thing we can't deny is that the world ended on a sunny day. World ended. เอาตัวรอดในโลกที่ล่มสลายอีกแล้วหรือเปล่า ผมชอบภาพแบบนี้นะ มันดูสวยดีอ่ะ มันดูสวยแบบแปลกๆ ดูดีนะภาพแบบนี้ มันดูแล้วสบายตาพวกนี้ด้วยเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ไปเลยไม่น่าโดนเท่าไหร่วะAlpha will Air Force เล่นกับเพื่อนแน่ๆเลยนะครับ High Water Coming ปีนี้นะครับผม 2022 นะจ๊ะ What a breathtaking trailer. Highwater is an adventure strategy game set in a world ravaged by extreme climate change. Now, speaking of the world around us, conflict in Ukraine is not far from anyone's mind, and it's impacted the development of games, including replaced from Sad Cat Studios, a Belarusian studio replaces from Belarus and Ukraine. Replace The team had long hoped to reveal เกมนี้เป็นเกมที่ผม trailer here ตั้งหน้าตั้ง today, ตารอเหมือนกัน but นะ we're สำหรับ understandably Replace นะ unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers มีอะไรให้ impacted เพิ่ by ม the เติมไหม conflict, and hope to be able to share your work at a future show. เฮ้ย ได้เห็นห Our รือเปล่า next game ไม่ is เห็น an เนาะ official โอ้ selection of the Tribeca Games Festival. It's American American Arcadia, where Arcadia. you play Trevor, whose life is being televised with the viewing population constantly voting you up or down. When you become unpopular, you need to start running for your life. Check this out. นึกว่า Replace จะมีอะไรมาโชว์ซะอีกเสียดายโคตร เกมเพลย์เห็นแล้วคุณเห็นแล้วน่าจะว้าวนะแบบของดีจัด Picture a city where technology and science go hand in hand with fun and entertainment. My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city of tomorrow. That dream is now a reality, and that city is Arcadia. เกมสร้างเมืองหรือเปล่า A 43-square-mile metropolis where each and every citizen enjoys a life of luxury and comfort. Broadcast live 24 hours a day, 7 days a week on every digital platform. American Arcadia. Control,
subject on the run on camera 4025. What? Interrupt broadcast immediately. น่าเป็นเกมแพลตฟอร์มมิ่งโอ้มีหลายมุมมองด้วยครับเกมดำเนินเรื่องอะไรเนาะ Listen to me. We can't allow Trevor Hills to escape under any circumstances. ทำไมมันดูน่ากลัวเลยวะ Trevor, can you hear me? Be careful and don't make a sound. สวัสดีครับคุณบีลอนสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งดู I'm going to get you out of นั่ง there. ดูSummer Game Fest ครับคุณบีลอนสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาดึกครับวันนี้ เอาจริงยังไม่นอนนะคุณนะ Apparently we've made it to the beach. Next up is a sequel we've all been anticipating for ลอง a ท long time. ำไลฟ์สตรีมอะไรใหม่ๆดูบ้างครับ Paradise and watch out. ลองทำอะไร Don't want to get bit. ใหม่ๆดูบ้างครับ After many years of rumors, we finally get an update on this much anticipated sequel. สวัสดีนะครับสวัสดีดีทุกคนครับอยู่กัน3 คนเนี่ยนะคุณ เกมอะไรเอ่ยเกมบาย Coffee Stain เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่มันเหมือนนั่นเว้ยคุณเราแพ้ไปยังไงนั่นไงโกซิโมเลตเฮ้ยภาค3ว่ะไม่ใช่ภาค2เปิดมากูก็นึกว่า Dead Island ภาค2 That was Goat Simulator 3 and it's coming later this year to the Epic Games Store. กวนส้นเตียน Last year, Marvel and 2K announced Marvel's Midnight Suns. Marvel Midnight Sun นะครับผมเกมเปิดตัวไปแล้วนะเมื่อช่วงต้นปีนะต้นปีหรือปีที่แล้ววะผมจำไม่ได้เปิดตัวไปแล้วนะเคยเปิดตัวไปแล้วนะ Today we've got to look at some new folks set to join the battle. น่าจะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์นะครับสำหรับ Midnight Sun นะครับผมรู้สึกเกมเพลย์จะเป็นแบบว่าวางแผนหรือเปล่าผมจำไม่ได้เลยว่ะจำเนื้อหาไม่ได้เลยว่าเกมเพลย์เขาเป็นยังไงนะแต่เท่าที่ดูแล้วเนื้อเรื่องเขาน่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่ เท่าที่ทราบมาน่าจะแบ่งเป็น2 ฝั่งครับฝั่งคือพวกวิลเลียนก็โดนตัวร้ายจับไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจะโดนทำให้กลายเป็นพรรคพวกนะครับผมTypical Parker luck. I'm gonna need some backup. อ๋อแล้วตัวของ Spider-Man ก็ไปอยู่ฝั่ง Midnight ใช่ไหมผมพูดชื่อฝ่ายถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ชุดก็จะเปลี่ยนไปนะครับสีดำทองนะสีดำทองนี่มันเดียโบลชัดเลยคุณใช่ไหมโคตรเดียโบลนี่เวนอมกลายเป็นตัวอะไรแล้ววะเนี่ยเดอะฮักเหรอเดอะฮักอยู่ฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ไอ้เชี่ยโคตรบ้า กลายเป็นตัวร้ายเฉยและชุดหมอแปลกอะไรวะเนี่ย Counting on you again, old friend. 3, 2, 1. That used to always work. Well, it did that one time. เอ้าอะไรโชว์แค่นี้เหรอ That was Midnight Suns, and now we're moving on to the wonderful world of Cuphead, the delicious last course. And can you believe it? We're only a couple weeks away from playing the delicious last course DLC. Cuphead นะครับสำหรับใครที่ Joining me now is Maya มองหาเกมดีๆนะครับหัวร้อนเล่นนะ It's really coming. It's really coming. June 30th on all major platforms. We are thrilled. Well, I'm so thrilled too that I think all the fans can't believe that this is here, and I've been lucky enough to play this actually on my Steam Deck last week, and you guys gave me a copy. I can't. People are not going to be ready for how amazing this looks and the backgrounds and what you guys have done. I feel like you've amped up obviously the gameplay. It's difficult as we would expect, but the visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we actually did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft. Took everything to the next level from animation, the backgrounds, the music, gameplay design, and of course a new playable character. เคยเล่นอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ดีมากภาพน่ารักดีนะแต่ว่าอย่าให้ภาพมาบดบังดังด้านเกมเพลย์แล้วก็เนื้อเรื่องมันไม่ได้นะ Yeah, it's our biggest island yet. Super-sized bosses, lots of secrets to discover. Don't let any rock go unturned. Yes, and lots of challenge ahead. Well, I know you brought. I know you don't want people to necessarily have too much spoiled about the game, but you brought a little something. A little something, yeah. It's brand new gameplay footage of one of our new bosses, Mortimer Freeze. It takes place in an icy arena and features some of my personal favorite attacks and transformations. We hope everyone enjoys it. All right, let's check it out. Cuphead, the delicious last course. Next smile. มีของมาโชว์คุณยุทธเลศนอนไม่หลับสวัสดีคุณยุทธเลศครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบอสใหม่เหรอหรือไปไหนวะเนี่ยคือเกมมันดูแบบภาพมันดูดีใช่ไหมคุณแต่เกมมันแอบเล่นยากเหมือนกันนะเว้ย สวัสดีคุณยูสเลดด้วยนะนั่งดูด้วยกันนะครับผมเพลินๆครับเพลินภาพมันดูแบบว่าดิสนีย์ยุคเก่าไม่ใช่ดิสนีย์เป็นกิเมายุคเก่าคุณใช้ได้อยู่แต่มันเล่นยากนะเว้ยคุณมันดูเล่นยากมากเลยนะครับเฮดin the delicious last อะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน Now if you want even more Cuphead and who doesn't, tomorrow we will show you an exclusive look at season 2 of the Cuphead show when I co-host Netflix's Geek Week, which will include new show and game announcements. อย่าไปเล่นมันเกมหัวอุ่นนะบอกเลย 1 p.m. Eastern. ไปซื้อมาเล่นบน Nintendo Switch หัวอย่างร้อนนะคุณหัวอย่างร้อนนะ with IM8-bit and Double Fine, then Devolver's marketing countdown to marketing. Tomorrow after Geek Week, there is the Epic Games Store Showcase at 11 a.m. Pacific, 2 p.m. Eastern, with news on Rocket League and the Tribeca Games Showcase. And Sunday, don't miss the Xbox and Bethesda Game Showcase. Now we have some exciting news for Nintendo Switch and PC fans about Neon White, a game where you play an assassin from hell who slays demons with a chance to ascend. เขาเรียกอะไรสตูดิโอชุดอื่นมาโชว์ด้วยเนาะผมไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาโชว์สำหรับวันอื่นหรือเปล่านะรอดูเกมอะไรวะเนี่ย We're called Neons. Sinners plucked from hell to do God's dirty work. But I'm finding it hard to believe we're in heaven. อะไรครับเนี่ยมันดูท้าทายยังไงนะคุณนะ 10 days here. New day,
New mission from Almighty. โอเค You think you can win me over by showering me with gifts? Good thinking. เกมเพลย์มันดูดีอ่ะใช่ไหมแต่มันน่าจะปวดหัวพอประมาณเลยนะเพราะว่ามันต้องมานั่งคำนวณเรื่องการ์ดเรื่องอะไรนะใช้ได้Neon White นะผมชื่อเกมใช่ครับผมมันคืองานเกมครับ Summer Game Fest จ้างานประกาศเกมครับประกาศเกมใหม่ๆนะNow it's time for a game made by a single father in Poland. Over the past year, he's brought on some help to bring his vision for a fast-paced action game, Midnight Fight Express, to life. Let's take a look. เขาบอกว่าเกมนี้สร้างโดยคนเดียวเหรอทำโดยคนเดียวนะครับเกมนี้นะฮะทำโดยคนเดียวเกมอะไรอ่ะพี่ Well, it's time, partner. Time to rise up together. โหแอคชั่นจ๋าๆคุณมองท็อปดาวน์นะผมBig guy's actually going through with it. While I sat at his side, dollar signs, had the stink of corruption all over me. You know who put it there? Nah, not him. Me. Well, I ain't wearing it anymore. And neither are you. มันให้อารมณ์เหมือนอะไรวะมันให้อารมณ์เหมือนไอ้ชีฟูอะแต่นั้นมันเป็นหมัดมวยอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้มันมีปืนมีอะไรด้วยนะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะแค่คาดเดาเฉย Midnight Fight Express นะผมวางจำหน่ายสิงหาวันที่23นะครับ Such a cool game, and I'm happy to ดูดีมาก announce เลย that ดู the ดี PC มากเลย demo นะ of this game is going live right now on Steam and will be part of the Steam Next Fest next week. I really want more playable games to get in the hands of you guys at home, and that's one of them. Check it out. มาแล้ว Joining me now is Megan from Digital Extremes to talk all things Warframe. Megan, how you doing? I'm so good, my fellow Canadian. I know we got like just happen to โอ้ผมชอบเธอนะผมว่าเป็นผู้ดูแลฝั่งคอมมูนิตี้ที่น่ารักคนหนึ่งครับเมแกนครับผม Twitch for more than 30 minutes. This show is going to get a special Twitch drop, right? That's right. I already have seen people getting it. โพเทียฟ้าฟรีโพเทียวะ แจกโพเทียฟาร์มตั้งนาน Special events category, but she is there and she is for you if you are ฟาร์มตั้งนานพวกมาแจกฟรีปวดหัวเลย You guys have done incredible things with the game, and I know you have TennoCon coming up in July, which is your big kind of event of the year. อ๋องาน TennoCon มาจุลายนะครับเดือนหน้าครับเดือนหน้า But yeah, July 16th, 2022. It's a digital event again this year. Today, actually, we just launched the digital items for it, so you can get some in-game goodies, some really cool cosmetics, some merch, all that really great stuff went live today. เมแกนนี่ผมน่าจะจำเธอได้เพราะว่าแต่ก่อนเธอชอบโชว์รอยสักครับเธอสักนะเต็มแขนเลยเต็มแขนเลยนะแขนด้วย We usually do a little bit of a gameplay, a little bit of a demo. เธอชอบไลฟ์สตรีมด้วยครับผมเพราะว่าไลฟ์สตรีมผ่านช่องแพลตฟอร์มหลักของ Warframe นะครับ Twitch นะเข้าไปเก็บของดรอปในนั้นบ่อยๆตอนยังเล่นอยู่นะ Okay, you're gonna get your first look at the Deviri Paradox. Finally, I know it's been a couple years. But Deviri Paradox is going to be what น่าจะเป็นอัปเดตใหม่ของตัว Warframe นะครับผม The team worked really hard on the teaser you're about to see for it, and I'm just really proud and excited to show it. น่ารักเมแกนนะครับน่ารักดีนะเป็นคนที่น่ารักมากน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ของตัว Warframe นะไม่ได้เล่นนานแล้วคุณ My child, my friend, what was done is done. เหล่าเทนโน New dangers. New choices await มี us ขี่ now. ม้าด้วยวะ What the hell All that matter เฮ้ยมีแบบนี้แล้วเหรออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่มันไปในนั่นป่ะในวอยแล้วป่ะมันเข้าไปในวอยแล้วอ่ะ For now, โอ้ dream of who we were นี่คณะป่ะฮะand of who we have become. The Deviri Paradox
Nintendo Live 2022 โอ้วอตในวอตตอนนี้ได้ไทเทเนียฟรีเหรออ๋อหมายถึงวอตดูงานเทโนคอนครับได้ไทเทเนียฟรีโอเคแล้วก็ได้ของด้วยรวมไปถึงฮูดด้วยมันแจกฮูดด้วยคุณเฮ้ยซาเรลนี่ไง Open World Space RPG Open World This studio continues to deliver and this new trailer reveals for the very first time a new exotic realm players will be able to explore น่าจะโชว์ตัวอย่างนะครับโชว์ตัวอย่างใหม่ผมไม่แน่ใจว่าตัวอย่างนี้เคยเปิดเผยมาหรือยังนะอาจจะยังก็ได้นะผมไม่ทราบจริงโอ้ Listen, you are in a daze right now. You don't know who you are, why you're here. ว้าวดูดีจัง None of that matters. In the near future, you will encounter many perils. You will meet companions who treat you like family and embark on unimaginable adventures. พักหมดแล้วครับค่ายนี้แค่เกนชินพอใช่ไหมตั้งหมด เดี๋ยวไปเล่นเกมใหม่เดี๋ยวโดนตัวอื่นตกใช่ไหมคุณไม่แปลกป้าฮิเมโกะนั่งดื่มชาชิวๆเฮ้ยอะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะที่คิดไว้ว่าจะลองเล่นดูนะครับอาจจะลองเล่นดูประกาศวันเปิดเปล่าประกาศวันเปิดเปล่าอ๋อนี่คือตัวละครใหม่สินะอุ้ยโคตรเท่อะ Coming soon ว่ะยังไม่ประกาศวันว่ะคุณนึกว่าประกาศปะโถแล้วก็ CCC ด้วยโอ้โห Celeste Zone Zero นะครับมากับเขาด้วยนะเฮ้ยผมว่าเกนชินมาป่ะทุกท่านคิดว่าเกนชินมาหรือเปล่าครับมันจะซื้อทุกชุดทั้งช่วงไปไม่ได้นะคุณนะยังไงวะต้องมาแล้วใช่ไหมจังหวะนี้อันนี้จะเป็นตัวอย่างใหม่เลยนะครับตัวอย่างใหม่เลยโชว์ตัวละครแต่ละแฟคชั่นใช่ไหมดูซิว่าจะมีอะไรมาโชว์กันบ้างนะคือพี่โชว์แต่ซีนิมาติกอะอยากเห็นเกมเพลย์อะต้องมาพร้อมเทพไม้ไหมรอดูแล้วกันครับพี่หมีไหมให้ผมชอบตัวนี้ชอบเตะต่อยพี่หมาพี่เขาเรียกอะไรฮะเฟอร์รี่ป่ะเท่ดีอันนี้ยังไม่ประกาศวันอะไรนั่นเกมเพลย์ไม่ใช่หรือใช่ครับแต่ว่ามันเป็นอยากเห็นเกมเพลย์ที่เล่นแบบโชว์เคสจริงๆไงคุณบีลอสโชว์เคสเกมเพลย์แบบจริงจังครับอันนี้มันเป็นแค่ตัดมาคัดมาเฉยไม่มาเกมชินิแพกไม่มาคุณเกมชินิแพกไม่มาไอ้หมีจะจิ้มตาแกฉันจะจิ้มตาแกขอรอประกาศแผ่นหน้าหน่อยใช่ครับผมน่ารอประกาศแผ่นหน้าทีเดียวเลยเนาะ
น่าเล่นดิ่มกันเนี่ยนินจาเทอร์เทิลนะ Teenage Mutant Ninja Turtle ใช่ไหมชื่อเต็มครับเกมมันดูคลาสสิกดีคนน่าเล่นอยู่นะน่าเล่นใช้ได้น่าจะเพลิน6เพลเยอร์เลยเหรอโคออก6คนไอ้ห่ามา4คนยังมั่วเลยนี่6คนเลยวะโคตรมั่วแน่นอนจังหวะนี้น่าเล่นเชดรีเวนนะเชดเดอร์รีเวนนะคลาสสิกดี available จูนวันที่16นะครับผมวันที่16นะเกมอะไรเอ่ยอันนี้อะไรอ่ะโลคอมพานีป่ะเนี่ยเกมอะไรวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือเกมอะไรนะอุ้ยมีพลังกระโดดขนาดนี้เลยเหรอไอเกมซูเปอร์พีเพิลเลยนะมั้ยใช่ป่ะที่เคยเปิดเบต้าไปในสตรีมก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นไงซูเปอร์พีเพิลจริงๆด้วย Final Beta นะผม Human Kind นะผมเกมวางแผนการลบนะฮะใครที่ชอบวางแผนสร้างเมืองสันติภาพโน่นนี่นั่นต้องบอกว่าเกมวาร์ปนะครับดูดเวลาจะจัดนะฮะดูดเวลาจะจัดเลยนะแต่เขาบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะครับbut wait เดี๋ยวก่อนมีอะไรอื่นอีกอะไรวะRewrite History โอ้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ด้วยเหรออ๋อวางจำหน่ายแล้วบนคอนโซลนะฮะไม่ให้วางจำหน่ายประกาศบนคอนโซลนะไม่รู้มาวันไหนนะHow far will you push humankindเพราะตอนแรกเกมนี้ลงให้แต่เครื่อง PC นะผมยังไม่มีลงในคอนโซลนะ Xbox Game Pass ด้วยเหรอ Humankind allows you to shape your civilization by combining a multitude of historical civilizations from the ancient to the modern era. One Piece is celebrating its 25th anniversary this year. Bandai Namco น่าจะเป็นเกม Turn Based หรือเปล่าครับน่าจะเป็น Turn Based นะเท่าที่จำได้นะครับ Monkey D. Luffy and his crew of pirates are off on their next adventure. This trailer reveals the setting, a mysterious island where Luffy and his Straw Hat crew เท่าที่เห็นเกมเพลย์ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกมาดูดีอยู่นะครับดูดีอยู่แต่ไม่รู้เสียงตอบรับที่ได้เนี่ยจะดีงามแค่ไหน The Straw Hat Pirates journeying along the Grand Line見ろよあの島でけえ塔がいっぱい立ってる空に伸びてるあの光はなんだよし面白そうだ行ってみようちょっと待ってるし変な形の積乱雲がすごい速度で増えてるให้วันพีชเหรอคุณบีลอสこいつノックアップストリームだภาพสวยอยู่นะภาพสวยอยู่落ちるぞ
ภาพสวยดีภาพสวยดีภาพสวยมากๆเลยนามิช็อปปะซังบลูฟนะนานๆที่จะเห็นเกมวันพีใช่ไหมนิโคลโรบินแฟนวันพีนี่หว่าบีลอสใช่ไหม แต่เท่าที่เห็นเกมดีนะเกมดีเห็นเกมเพลย์มาแล้วนะครับน่าเล่นอยู่นะครับน่าเล่นอยู่นะสำหรับเกมนี้นะ Filled with new encounters and hidden mystery น่าจะเป็นการเดินทางใหม่ๆของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับผมใครที่รอเล่นนะครับผมรอเตรียมตัวรอจัดได้เลยนะOne Piece Odyssey นี่รอ Final Fantasy 7 Chapter 2 อยู่ใช่ไหมจัดไปครับผม This August, Soul Hackers 2 from Atlas launches, and we've got your first listen to the English voice cast with this quick new look. English voice cast new look อะไรอ่ะอันนี้อะไรอันนี้เกมของบันไดนำโขหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเคยเห็นเทรลเลอร์นี้มาทีนึงแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไร Take my hand. You get one more chance to make things right. So that's our mission then. Save the world. Soul Hacker 2 เหรอ With so many new games featured across SGF events, you might be wondering how to plan for your summer gaming dreams. NerdWallet can help you find the smartest credit card to reward your gaming purchases at nerdwallet.com. The Epic Mega Sale is going on right now. Save up to Epic Mega $75% off top PC titles with an additional 25% off eligible products. มันขายตรงนี่หว่า And it ขาย wouldn't be ตรง the Mega Sale without the free games vault featuring Maneater. Be sure to claim ตอนนี้ your เขาแจก copy before the Maneater อยู่ sale นะครับ ends ผม on ใคร June ที่ 16th. ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับตอนนี้ for our summer showcase on June 10th at 2 p.m. Eastern, 11 a.m. Pacific. Okay. We're taking a look at new announcements and updates from PC titles heading to the store this year and beyond. คือพี่จะโชว์อะไรวันนี้น่าจะหมดหรือเปล่าหมดแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าจะหมดแค่นี้หรือเปล่านะอีพิกต้องแจกเกม4ใช่ครับผม You nuts. ซัมซุงว่ะโฆษณาซัมซุงทีวีซัมซุงมีเกมพาร์ทด้วยเหรอทีวีซัมซุงมีเกมพาร์ทด้วยเหรอมันจะโหดไปแล้วเพื่อนมีจอยก็เล่นได้นะคุณนะไม่ต้องโหลดเกมด้วยแต่มันต้องมีเครื่องไง น่าสนใจโอ้โห Samsung Gaming Hub ว่ะของก็ดีจริงเกมอะไรเนี่ย Capcom คลาสสิกเกมนี่คือคลาสสิกเกมโอ้ Arcade Stadium ของ Capcom นะฮะใครที่ชอบเกมเก่าๆน่าจะถูกใจกันนะถูกใจกันนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นขายของเลื่อยเปื่อยแล้วป่ะเนี่ยอันนี้เกมฟุตบอลมาใหม่นะครับ
มาริโออะเกมฟุตบอลที่น่าจะเถื่อนสุดๆเลยนะดูดิแต่ก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะราคาเอาเรื่องอยู่ราคาเอาเรื่องอยู่Hi, my name is Carl and I'm a developer on Metal Hellsinger. You know how in some games where the music's really good, you feel compelled to move and shoot to the beat? But what if you had to? In Metal, the better you are at slaying to the beat, the more intense everything gets. And we have vocal performances from legendary artists like Serge Tankian from System of a Down, so while headbanging isn't mandatory, we do recommend it. Our demo is live now on Steam, Xbox and PlayStation platforms, so go check it out and slay to the beat. มีเดโมให้ลองเล่นด้วยน่าสนใจต้องยิงตามจังหวะเพลงนะครับต้องยิงตามจังหวะเพลงไม่ใช่ว่าจะยิงตอนไหนก็ได้นะคุณนะน่าเล่นอยู่โอ้โหเกมแม่งยังเดือดแน่นอนอ่ะเกมเดือดแน่นอนโดยบอกลิทึมเกมใช่ครับใช่พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับผมบีลอสแต่แค่เล่นก็ลำบากแล้วยังต้องจับจังหวะอีกเฮ้ยแต่มันเร้าใจนะคุณนะผมบอกเลยว่ามันเร้าใจนะครับมันเร้าใจจริงๆนะลองไปดูได้ครับผมลองไปสัมผัสดูได้นะครับมีเดโมในสตรีมนะครับผม The Outsider อันนี้ก็เกมใหม่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เป็นสตูดิโอThat one was Metal Hellsinger coming later this year from Funcom, a rhythm shooter with metal music. And right now, as I mentioned, a demo has launched on PC, Xbox, and PlayStation. Metal Hellsinger นะผมเผื่อสนใจนะเผื่อใครสนใจนะ A new game launches tomorrow, The Quarry from Supermassive Games. This spiritual successor to Until Dawn. เฮ้ย The Quarry มันลอนแล้วหรือเปล่าอ๋อคุณเอกฮาร์ดล็อกเกอร์เขาน่าจะได้เล่นก่อนคนอื่นหรือเปล่าเห็นเขาลงคลิป The Quarry อยู่นะat a camp in upstate New York. Here's the first look at the launch trailer. Family is the most important เป็นเกมที่ดีอยู่นะดีอยู่ The Quarry your whole family, you know, like น่าสนใช่ไหม every last one of them decided to jump down Super Massive เกมนะผมถ้าใครรู้จักเกมดีๆจากค่ายนี้ก็ต้องบอกว่าของดีครับของดีเป็นเกมที่สามารถส่งเขาเรียกอะไรส่งการกระทำของเราจะส่งผลกับทุกอย่างนะครับผมเขาเรียกว่าอะไร Butterfly Effect ใช่ไหมของดีอยู่เนี่ย Like what? Kidnapping, murder, cover-ups. I think the whole Hackett family is in on it. You have no idea what's going on here. Not a goddamn clue. น่าดูมากไม่ใช่น่าดูน่าเล่นมองเป็นหนังมันแล้วคุณน่าเล่นดีนะ You mean 911? Who says 911? Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy watching you die. ยังหลอนน่ะ This isn't a ghost story. It's a creature feature. It's really happening, and you're all in it. This is gonna get a little messy. เหมือนดูหนังเชือดในแบบว่ายุค 90 เลยนะคุณนะใช่ไหมหนังแบบแนวเชือดแนวแบบว่าโอ้มี Deluxe Edition ด้วย Back at the Game Awards, we were proud to reveal Nightingale, a shared world survival Nightingale นะครับเคยเปิดตัวในเกม Award นะครับผมจำได้เกม Award ปีที่แล้วนะครับผม2021นะครับผมเคยเปิดตัวอยู่ตอนนั้นนะฮะเป็นน่าจะเป็นเกม Open World Sandbox นะครับผมน่าจะนะครับแนวปั่นประสาทอีกแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมอันนี้เคยเปิดตัวไปแล้วเนาะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับผม
สำหรับไนติงเกลนะน่าสนใจเป็นเกมที่น่าสนใจมากแต่ไม่แน่ใจว่ามีแบ็กกราวด์สตอรี่เนื้อเรื่องอะไรหรือเปล่านะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับสร้างฐานสร้างอะไรรวบรวมวัตถุดิบเพื่อที่จะปั้นสังคมของเราเนี่ยเล่นกับเพื่อนได้เนาะเล่นกับเพื่อนได้Once you have realm cards, you can activate the portal. จะบอกว่าเล่นกับเพื่อนได้ไหมอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นี่หว่าใช่ป่ะผมก็พูดไปแล้วแต่เห็นคราวที่แล้วเหมือนกับว่าเราสามารถโคออปได้นะนี่ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ต้องลองดูสัตว์ประหลาดมันดูแปลกๆว่ะหน้าตานะตัวเกมมันดูแบบไม่เหมือนคราวตอนแรกที่ออกมาตอนนู้นนะครับไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนอุ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวใช้ได้เลยคุณอะตัวอะไรก็ไม่รู้โอเคนี่น่าจะคล้ายๆกันที่แล้วนะครับน่าจะมีการสร้างโน่นสร้างนี่สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เนาะซึ่งได้เดาก็คงน่าจะเล่นกับเพื่อนได้แล้วไนติงเกลวางขายบนไหนอ่ะอ๋อไม่ได้น่าจะต้องเข้าไปในเว็บเขาเลยนะครับผมเหมือนจะโคบได้ใช่ครับผมเซนโลรีบูทนะครับหรือว่าเซนโลรีเมคนั่นเองนะคุณนะ Boss Factory ถ้าใครที่เคยเล่นซีรีส์เซนโลมาก่อนนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่บ้ามากนะครับผมสไตล์ GTA แต่บ้ากว่า GTA มันเคยเป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งเลยนะมาแล้วเกมกาวใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าภาคนี้จะออกมาดูดีแค่ไหนนะดูดิมันบ้ากว่า GTA อีกนะคุณ GTA สร้างอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคุณเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโคตรเลอะเทอะเลย ไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่านะรอดูอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยBe the real you โคตรเลอะเทอะอะ or be someone else ใช่ครับเกมแบบนั้นละโคตรเลอะเทอะที่เจ๋งเลยเกมมันแต่ถามว่าน่าเล่นไหมก็ผมก็ยังรู้สึกว่าเกมมันน่าเล่นอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับภาคนี้อาจจะมาดีกว่าที่คิดก็ได้นะใช่ไหม แต่มันดูกาวแบบเป็นแบบสนามเด็กเล่นนะคุณนะวิ่งไปวิ่งมาทำนู่นทำนี่แล้วแต่เราเลยนะครับน่าสนใจบ้าบอคอแตกมากนะครับดาวน์โหลด now อ่ะ free on ฮะน่าจะเป็นการแต่งตัวเฉยๆหรือเปล่าใช่ไหมself made อ๋อโอเคไปสร้างตัวละครสินะNext, we've got an exclusive first look at extended gameplay of Warhammer 40k Darktide, Shark's follow-up to the critically acclaimed Vermintide series. Darktide promises intense 4-player co-op action and terrifying enemy hordes to team up against. And it's out on September 13th for PC, on Steam, and exclusively on console on Xbox. Warhammer 40k Darktide นะครับผมเต้นกันทั้งเมืองใช่ไหมคุณดิบน Manufacturer on HL1736 is heading towards a power systems failure thanks to a bit of heretic sabotage. อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น
รู้สึกจะเป็นมุมมองท็อปดาวหรือเป็น FPS ผมไม่แน่ใจว่ะ Warhammer Games Access the operations array and use the cryonic rods to flush the system, preferably before something explodes. บอกได้4 คนนะ Head on through the ventilation tunnels and look for an มันก็ access ดูดีอยู่ point. เนาะ This way. Move it. ไม่รู้เกมเพลย์เป็นยังไงอ๋อนี่ไงเป็น FPS โอเคต้องบอกว่าเกมเขาเลือดเดือดมากครับดูดิตายทีก็ขาดครึ่งตัวอย่างเงี้ยคุณดูดิ น่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่น่าจะสะใจน่าดูนะปืนที่อะไรวะน่ะโรดฮอกป่ะน่ะนะคุณอิทธิพลเมื่อกี้โรดฮอกป่ะ ตัวก็ใหญ่เหมือนโรดฮอกนะคุณนะแฟนผมได้ที่หลังภายใน40โลชนะ50%ต่อเนื่องของรอบที่6โอ้โหโหดจัดนะโชคดีมากเลยนะคุณบีลอสของดีตัวอะไรวะเนี่ยน่าเล่นดีนะครับผมสำหรับ Warhammer 40K Dark Tide นะครับผมน่าเล่นใช้ได้อยู่Bloober Team is known for psychological horror games like Blair Witch and The Medium. Today, they are ready to reveal their latest creation made completely on Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's a return to the world of layers of fears. Get a dose of this. เกมสยองขวัญอีกแล้วทุกท่านปียิงเกมสยองขวัญหรือไงวะเนี่ย Insanity runs in our family. Let it run. Bloober Team เกมอะไรอันนี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะไม่รู้จักจริง Fierce They say it's a tale of sadness and guilt.Of an artist trapped in a place beyond redemption. It's a lie. This is a story of my fear and hatred of the horror of my loneliness. And ผมไม่ไหวจริงๆว่าเกมแบบนี้ยอม Now I see it. All this misery, all this suffering. There was no other way.Prepare for new expansions. You really shouldn't have. Made in Unreal Engine 5. An empty shell cannot live forever. It cannot live. ไม่ชอบเลยเกมแบบเนี้ยมันเล่นแล้วมันอึดอัดคุณ Trapped in this house, bound by this body. Now I break free. Layer of Fears ครับผมรู้สึกจะเป็น Layer of Fear นี่มันเคยได้ยินชื่อมาก่อนนะเหมือนเป็นเกมที่เคยมีฐานแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะผม Gotham Knights arrives. Batman is dead and it's up to the Batman family.Batgirl, Nightwing, Red Hood, and Robin to protect Gotham. To give us an exclusive new look, let's head to Montreal to hear from executive producer Fleur Marty. Gotham Knight นะครับผมถ้าใครได้เห็นตัวอย่างเกมเพลย์ไปแล้วต้องบอกว่าเฉยๆนะส่วนตัวผมเป็นแฟน DC นะครับเป็นแฟนแบทแมนผมยังรู้สึกเฉยๆมากๆเลยนะเกมเพลย์ This showcase is the first in our character series, and we're really looking forward to share more with you as we continue working towards our launch on October 25th.
So I hope you enjoy the show and stay tuned. Stay tuned. วันนี้โชว์ไนท์วิงคือถามว่าดูเท่ไหมมันก็ดูเท่แหละคุณแต่แบบคือถ้าได้เห็นเกมเพลย์มันก็อาจจะแบบเห็นเกมเพลย์แล้วผมรู้สึกเฉยๆนะส่วนตัว It deserves to feel safe. เกมเต็มมาก็ราคาเอาเรื่องนะครับผม No matter how hard we try, there's always more to do. มีการปรับแต่งเครื่องแต่งกายด้วยนะ Now, it's up to me. นะเครื่องแต่งกายเปลี่ยนเละเทะ มีของแต่งกายคอสเมติกกันเยอะมากๆแน่ๆนะผมI got this, Bruce. ชอบของแก๊งฮาร์ลีควินมากกว่าใช่ไหมฮะไอ้ Suicide Squad ใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจวันนี้จะมีอะไรมาโชว์หรือเปล่านะครับสำหรับ Suicide Squad นะ That was Gotham Knights and now we welcome oh look who it is Neil Dreckman from Naughty Dog Neil Druckmann co-president of Naughty Dogจาก Naughty Dog นะครับผมถ้าใครได้ทราบดีนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซีรีส์ดังๆของค่าย Naughty Dogs นะครับผมของสตูดิโอ Naughty Dog ดิ Enchanted นะครับผมรวมไปถึงไอ้นั่นนะครับเขาเรียกอะไร The Last of Us ใช่ไหมหลายเกมนะครับผมก็มีคุณภาพที่ดีนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาโชว์The Last of Us นะครับผม The Last of Us Part 2 which is hard to believe Yeah, it's crazy. 9 years for Last of Us 1, 2 years for Last of Us Part 2, and we still hear from fans. ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาโชว์นะรอดูแล้วกันนะ And these characters in this journey and this world mean so much to them. แล้วมาภาคใหม่หรือจะรีเมคหรือยังไงครับเพราะว่าเห็นว่า The Last of Us มีการประกาศลง PC ไปแล้วนะครับสำหรับ The Last of Us Part 1นะครับผมmore than we've ever had at the same time. Projects. Okay, very interesting. So, what can Last of Us fans expect in the future from you? Thank you for asking, Jeff. So one of the things we've mentioned a while back is what started out as a multiplayer mode. อ๋อมีมัลติเพลเยอร์โหมดเหรอถ้าใครได้เล่นเคยเล่นภาคหนึ่งแล้วน่าจะพอนึกภาพกันออกนะครับมันเป็น PVP แล้วมัลติเพลเยอร์ PVP นะเล่นกับผู้เล่นอื่นๆนะครับผมภายในห้องแล้วก็สู้กันเห็นเกมเพลย์สนุกดีนะแต่ผมไม่เคยเล่นนะผมไม่เคยเล่น Yeah, so we have a concept art that we want to show. But what I can tell you is that this game is big. It's as big as any of our single-player games that we've done, and in some ways bigger. It's got a story. The way we're telling that story is very unique to this game. It's got a brand new cast of characters. It takes place at another place, another part of the United States. It's like a city might be somewhat familiar to some people. I'm sure our fans have already figured it out. And it's really cool. And it's being headed by Vinith Agarwal, Anthony Newman, and Joe Padnatti, all veterans of Uncharted and Last of Us. And you're going to see a lot more of this game come next year. Next year. So wait till next year to hear more about that one. เขาบอกว่าจะมีเกมอื่นมา Very exciting that ภายในปีหน้านะครับน่าจะเยอะมากๆเลยนะครับ Incredible. I can't wait to see Naughty Dog storytelling fused with multiplayer live ตัวอย่าง game. ภาค2 Kickbait Report ใจเย็นนะคุณเบียร์ Okay, well, that's not all. We also have something that I've been reading about on the internet every day. It feels like up in Calgary, they're filming the Last of Us show. ตอนนิวดักแมนเขาเอาไม้กอล์ฟมาไล่หวดนะคุณนะ Yeah, so for the past year, อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ to adapt The Last of Us into เป็น The Last of Us Live Action นะผมไม่รู้จะมีอะไรมาโชว์หรือเปล่า It's pretty incredible. The stuff I'm getting back when we're looking back at Naughty Dog, we can't help but feel emotional because not only is it so good and the quality is so high, it's so authentic to what we've made in the game. Okay. And I just can't. I couldn't be proud of, like, again, Craig and that whole crew and everybody that's up there.
and they're ใคร actually ไม่ their ไหว last day ไป of นอน filming ก่อนได้นะ is ผมไม่ tomorrow. ว่ากันไม่ So ว่า we're- กัน Entire นะ series, last day of filming. วันนี้ is ผม tomorrow. น่าจะอยู่ดู Craig is up จ to น right จ now, บนะ wrapping it all up. ยาวๆ So it's pretty close. It's closer than you might ไม่ไหว think. ไปนอนก่อนได้เด้ You อ actually got to direct one of the episodes. Yes, I think that really speaks to the kind of collaboration and trust that exists between Naughty Dog and HBO. That they invited me to direct one of the episodes. I think we have an image from the episode I actually directed. Okay. So we could First look. Let's take. So you could see this is a โอ้ certain อันนี้คือภาพ museum that players might know from the อันนี้ game. คือภาพจาก And I live really have to action talk The Last about of Us นะ Pedro ผม Pascal and Bella Ramsey, and not only directing them but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles. ได้เปโดร พาสคาลมาเล่น Watching the nuance that they bring to these มา characters, แส their ดงนำนะผ relationship ม on and off camera, I couldn't help but ใน think บทของ about โจนะฮะ Dreckman ใน as บทของ John. โจนะ It felt so similar to the chemistry those two actors had ยัง when อยู่ we ใช่ไหม made คุ the ณ game. And it really feels ไม่ like ว่า this กัน is ไม่ว่า going กัน to มัน be ดึกแล้วมันดึก something แล้ว special. ตี And I will 2:45 say แล้วนะ this ผม will be ตอนนี้ the most authentic video game ผม adaptation. เองก็คงอยู่จน Well, จ I บ mean, นะ that first image that อาจ they จะ put ประมาณ out, ตี it 3 feels like the video game. ตี Everything 3 I've กว่า seen, อะไรอย่างงี้ both ผมไม่ public แน่ and ใจ other นะ stuff, makes it feel sort of super legitimate, as you said, and that's awesome to see Joel and Ellie ต้องบอกว่า from วัน the นี้ front side now for the โช first ว์ค่อนข้าง time. เต็มอิ่มเลยเหมือน So กัน we'll see นะ more of สำหรับ that Summer next Game year. Fest That's นะ coming as well, right? เต็ม Seriously? อิ่มอยู่เหมือนกันเต็มอิ่มอ You'll ยู่ hear about it very soon. That's Okay. all I'll say right now. All right. Well, Last of Us HBO, very, very exciting. And I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us We here. happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them out. Okay, come on up. มีอะไรจะโชว์เอ่ย Oh, what's up, guys? Oh, hello. Surprise! Troy's back again. Hello, I know. Ashley. Good Oh, to see you. hi. Good to see you. I'm a little confused though. I thought maybe Pedro Bella, but Troy Ashley out here from the game, right? So when Craig and I started working on the show, มีอะไรมา almost โช one of our ว์ very first meetings, we said Troy and Ashley have to be a part of it, and we're such fans of like the talent and the like helping us create Joel and Ellie. We felt like it was so important that they become part of the show, and it wasn't. It has to be more than just like kind of like a wink to the camera and like a cameo. นาที These ดอ are กออก real ไป roles. ใจเย็น We're ใจ wrapped เย็น for คุณ now. วิโรจน์มันเดือดแล้วเราอะ Man, I was เดือด bummed ตอน that I ตี couldn't สอง be there กว่า with you นี่ guys. มันไม่ได้นะไม่ได้นะ There's been ค่อย so ๆ much คอม stuff ดาว so, คอม like, ดาว So good. On the internet, there's so much like talk about what's being filmed, and I think that's you guys have kept a Calm complete down, secret. Anna, That you, calm so you were down. up there and you filmed your roles by now, obviously. Well, keeping secrets with this franchise is kind of old hat. Like we've had Except for today. Except for today. Yeah. Except for the date. It was one of the hardest things for us to do is to not let people know that because we're so proud of it and the work that we did. We worked hard. The crew. I ถ้า have to ใคร say ไม่ทราบนะผมสอง when คน I นี้คือ walked out ผู้ on ให้เสียง set, นะผู้ให้เสียงตัวละครนะครับผ to ม be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game, and they สำหรับ all ตัวของ knew what it was that they were working on and The Last committed of to Us working on นะครับ this ผม project because of their fan เสียดาย and เสีย their ดาย love for the game was one of the greatest. It was like I was coming home to friends. Yeah, the attention to detail, the crew was amazing. Bella and Pedro are Man, they're so perfect, and we've been trying to sort of describe that feeling of sort of seeing them in person. It's like the characters coming to life, but it's so much more than that. I feel like I can't fully explain it, but I am so excited to be a part of it, and just I can't wait to see it. I think it is going to be so good. I love the story. I love just being a part of. I'm so excited about the series and the fact that you guys are going to be in it and undisclosed roles. I'm so fascinated how it's going to sort of bob and weave and are these characters we know from the game that they're playing? New characters? Can you tell us anything? Yes. I can tell you. So sneaky. All right. Well, we're so excited. Maybe it's already on Twitter by now. ยังไงสิยังไงสิ Let's talk อยู่ about what นาน was เหลื on อเกินนะ Twitter เอง earlier today. มี Lots อะไร of มา talk โชว์ about รีบพูด the มา idea รีบเอามาให้ of โช really ว์ what's happening is ให้ it ดู looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground-up remake. Is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision, and we're able to do it on the PS5 and PC. And instead of talking about it, โอ let's เค look at it. เดี๋ยวเรามาภาคแรกนะครับจะลงให้กับ Part ตัวเขาเรียกอะไรจะลงให้กับตัว PlayStation แล้วก็ PC นะครับผมมีการปรับปรุงกราฟิกแล้วก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับเกมต้นฉบับมากที่สุดนะครับผมต้นฉบับมากที่สุดนะครับก็มีการปรับเปลี่ยน
I reckon it's got เขาเรียก something อะไร to do with that girl. ทำเกมเขาบอกว่าทำเกมตั้งแต่ต้นต้องใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับแต่ว่าทำให้กับเขาเรียกอะไรเนื้อเรื่องหรืออะไรไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะใกล้เคียงกับฉบับแรกมากที่สุดนะแน่นอนว่าตัวกราฟิกนี้ต้องมีการอัปเกรดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับน่าสนใจนะน่าสนใจภาพสวยกับภาค2ใช่ครับมีการอัปเดตอัปเกรดเขาบอกอัปเกรดใหม่เลยนะครับ Once upon a time, The I Beyond had somebody Story that I cared about. อันนี้รวมไป This ถึง world experts DLC for one thing: ด้วย get you นะ killed. I can take care of myself. How many close calls have we had? I get in trouble down there. You make every shot count. I got this. Hope you know how to use that thing. I've had some practice. โอเคใช้คำว่า Part 1 วางจำหน่าย Truly one of my favorite games of the past decade. Guys, what's your reaction to that? Yeah, we haven't seen that yet. Yeah, you're watching it in real time. Yeah. It's because you did these. These performances you did a decade ago. Yeah. You didn't go back in. I mean, you used the original performances. Yeah, actually, we came up with a process where you could take the original animation that we did for the faces and kind of like retarget it on these new rigs that have a lot more fidelity. And then the animators went back and We're seeing studied side by side here just how much it has changed. You went, you redid the models, rebuilt everything. Everything was rebuilt from the ground up. Same art director, re-art เปลี่ยน directed ไปเยอะ the whole มาก thing ๆเลย from นะ the คือ ground up. พยายาม But ให้เหมือน the ภาค great thing about these faces is ภาค that ต้นฉบับมากที่สุด they're เนาะ closer to the original performance. All the animators went and studied those videos and got it closer to ออก what มา you ดู did on ดี set มากๆเลยนะ than we could have achieved before. And that's just like one of the things we could talk about, like this brand new AI, like all the combat is redone. Just the fidelity of มี everything, การปรับปรุง 60 frames per second, AI all the ปรับ stuff ปรุง you're อะไร getting ห on ลาย PS5. ๆอย่างนะ Again, ผม we สำ wanted หรับ to give เกมภาค knowing นี้ because of นะ the show, because they're all new players for PS5 and PC. We wanted them to have the definitive version of The Last of Us. แต่จริงๆเกมเอาพูดตรงๆนะอันนี้พูดตรงๆนะเกมมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะ I actually played it เกมมันไม่ได้ again เก่า just ขนาดนั้นนะ to refresh ขนาดที่ต้องมา my memory before working รีเม on ค the หรือ show. มาทำ definitive edition I ใหม่ was นะครับ just a glutton for punishment, and I went straight from ก็เลยสงสัย playing อยู่ว่ามัน part 1 straight ต้องทำเลยขนาดนี้เลย into เหรอ part 2. And so the last time that I played literally would have been ไม่รู้ยังไงนะ 2 years ขายแล้ว ago, ขายอีก celebrating เนี่ย the anniversary ใคร of ที่ part ซื้อ 2. ไปแล้วก็คง It looks like I'm ไม่รู้ definitely ว่า gonna be up for คงซื้ออีก another หรือเปล่า one. ไม่รู้เหมือนกัน I can't wait to go back because you guys did such an amazing job on that original game. And It's really when you play it, when you see it in motion, it's really night and day from what it used to be. I imagine that think of The Last of Us 2 combat, but kind of that back in The Last of Us 1. Well, it's the whole all the new animation system, the new AI system, เห็น everything. แต่ we New learned Dreckman on, แล้ว like, นึกถึง Uncharted มีม 4, Ghost Last of of Us 2, Tsushima we โอเค applied I to this, I again, to could give that give you definitive more version. Just to give a quick shout out, this project is headed up by Matthew เอา Gallant เวลาไป and เปลี่ยนใน Sean เรื่องภาค 2 Scott. ก็จะดีกว่า And คุณ you'll บี hear ร้อน a คุณ lot พูดอย่างนี้ more เดี๋ยว about โด it, นไม้ see a กอล์ฟ lot more นะ about it over the coming weeks พี่นิว leading up เขา to the ไม่เอาคุณไว้นะคุณบีร้อนนะ All right. And shortly thereafter on PC. I'll We'll let- look I'll forward to let- that. Neil, you've talked a lot about games directed by other people. What are you directing? You still making games? Still making games. I haven't given up my day job. It's a little early to talk about it. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project. Do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. Okay. Well, we'll see. We'll try อยู่ it. นานเลยนะ All right. นะ Troy, Ashley, Neil, thank you so much for dropping by Summer Game Fest, and I am so excited that The Last of Us is returning, as you said, in September. So thanks, guys. Appreciate it. Thanks, Jeff. Awesome. All right, well, that is going to do it. Thanks to Naughty Dog and PlayStation for that very special look at The Last of Us and the entire franchise and where things are going. Very, very excited about that. All right, Summer Game Fest continues over the next few days. Coming up right now on this very stream is Day of the Des with I Am 8-Bit and Double Fine, including an exclusive new look at the planet of Lana. And then the Devolver Digital Showcase. Tomorrow, we've got Netflix Geeked Week, which I'll be co-hosting, and the Tribeca Game Showcase streaming, สำหรับ along พรุ่ง with นี้ the มี Epic Games Store Showcase. พรุ่งนี้ And then ไม่ค่อยมี finally อะไรน่าสนใจ Sunday, นะ it's the Xbox and สิ่งที่ผม Bethesda Game Showcase. โฟกัสจริงๆน่าจะเป็น Stream วัน them อา all ทิตย์นะ at Xbox กับ summergamefest.com. Bethesda As Showcase for นะ me, ผม I'll see you again in August when we are back live in Cologne, Germany for Gamescom opening night live on August 23rd. And then the Game Awards will return in December live from the Microsoft Theater in Los Angeles. And finally, I'm excited to share that Summer Game Fest will return in June 2023
as a digital and in-person event to bring the gaming community together. Thanks for being a part of Summer Game Fest, and remember, there are more events น่า and จะ announcements to หมด come. แค่นี้นะครับ See you สำ soon. หรับวันนี้นะผมหมดแค่นี้โอเคพรุ่งนี้มีอีกเหรอใช่ครับเขาว่ามีอีกนะฮะเขาว่ามีอีกรวมไปถึงวันอาทิตย์ด้วยนะผมรวมไปถึงวันอาทิตย์ด้วยเนาะอันนี้ Devolver Game นะครับเขาชอบทำอะไรเกรียนๆอยู่แล้วนะ Day of the Devs. What? You don't know what Day of the Devs is? Day of the Devs is the greatest and definitely the oldest independent games festival that exists. It was started over 10 years ago by Double Fine Productions and I am 8-Bit to celebrate the best independent games out there and bring them to you, the fans. We want to bring developers and players together to get together, play games, and have a great time. It used to be a physical event only in San Francisco, but now it has gone digital so the whole world can enjoy it. And we're really excited this year to be part of Summer Game Fest. So sit back, relax, put on your party hats. จะมีพอสมควรเลยสำหรับวันนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะมีอัปเดตอะไรอีกหรือเปล่านะจ๊ะเพราะที่ดูก็ความกาวเต็มขั้นอยู่แล้วนะครับ Everybody, that's right. That looks good. Now we're cooking. Put on your party hat and enjoy Day of the Devs. อะไรของเคียร์แกวะWe got a new one today. This is from a good friend Michael Frey and Rafael Munoz. Previously, Michael made a game called Kids with Playables that we published at Double Fine Presents, and this is his new one. It's about the limited time we have on Earth told through the life of a fly. It's called Time Flies. Hello, everyone. My name is Michael. You might know my work from a game called Plug and Play. I co-founded a company called Playables where we made a game called Kids. Today we're going to talk about this guy in my upcoming project. โอเคผมน่าจะลดเสียงแล้วนะเดี๋ยวผมน่าจะขอตัวเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะขอตัวเลยเพราะว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะก็ไม่แน่ใจว่าจะมาไลฟ์อีกวันไหนนะเพราะว่าเอาจริงอันนี้ก็เป็นเคสด่วนนะ ไม่มีอะไรทำนะคุณต้องมานั่งดูอะไรแบบนี้นะผมวันนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้จะขอตัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะยังไงก็เจอกันอีกทีไม่รู้เมื่อไหร่นะครับมันเป็นสเปเชียล EP แล้วกันนะโอเคแยกย้ายครับคุณวีรอสคุณอิทธิพลขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันตอนตี 2 เกือบตี 3นะครับผมก็ต้องบอกว่าจบไลฟ์แล้วก็ไปเกนชินมันเดลี่พอดีนะคุณนะไปเก็บเพชรก่อนปะไม่ผมไปนอนแล้ว โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับยังไงก็เจอกันอีกทีนะครับผมเจออีกทีนะครับไม่แน่ใจวันไหนนะแต่วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันศุกร์ก็เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมีไลฟ์นะครับตอนเย็นน่าจะมีไลฟ์เกนชินแพ็กเช่นเคยนะครับผมเนาะโอเควันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโชคดีครับฝันดีทุกท่านนะครับผมกู๊ดไนท์เจอกันจ้า The things you can achieve are nicely prepared on a bucket list. This is a very small part of that bucket list. So these are the things you can do in the world.